ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯊꯩꯔꯛꯂꯒ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯄꯝꯕꯁꯦ ꯄꯛꯆꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯇꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯐꯤꯕꯝ ꯍꯣꯡꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯌꯨꯝꯗ? ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯒ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯅ ꯀꯣꯏꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯦ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯜꯂꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯦ, ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯃꯟꯗꯗꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ? ꯗꯗꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯗꯗꯥꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯗꯗꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ, ꯗꯗꯥꯒꯤꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯌꯦꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯩ ꯌꯦꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯛꯀꯅꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯛ꯫ ꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯠꯀꯅꯨ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯅꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯎꯠꯀꯦꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯈꯛ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯅ ꯆꯥꯁꯦ ꯎꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯉꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯞꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯖꯣꯔꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯄꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯅꯕ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯉꯝꯃꯤ ꯀꯤꯁꯣꯔꯅ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯖꯣꯔꯖꯁꯨ ꯇꯝꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯕꯕꯥ, ꯇꯝꯅꯥꯁꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯖꯔꯨꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ, ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯝꯁꯨ ꯂꯥꯞꯄꯅꯤꯅ ꯇꯣꯏꯅꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯥꯏꯒ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯜꯂꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯐꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯕꯥꯏꯒ ꯄꯥꯛꯅ ꯅꯪꯅꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯤꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯊꯝꯒꯦꯅ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯧꯔꯨꯒꯦ, ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯅꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯕꯕꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯁꯛ ꯎꯠꯂꯛꯄꯗꯣ ꯎꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯆꯨꯔꯨꯞꯇꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯣꯛꯁꯤꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯐꯣꯡꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕ꯫ ꯇꯝꯅꯥ, ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ?
Nangna manung masuk yamna kalisi kaigino. Nangna inungshirasu nangna khaliba wakhalduna aingondagi hena luna lauriba kaigino. Aigidamakta khanbiba watpani nangdi. Hana waraurabasu call taujai thaban oina pari hospital da thabaga lehobani. Bungo imani tamna chak chariye loibu loikre pahailake se. Si hairaga tamnabu makut hamalaga phone do pirami aduga kolik singduna mamana puthoga thokre. Mama thokibaga chak thongkraba. Chak chaba yabra. Nga yaibaga chabaduna hinabra. Tum tolaga chabado nungaibra. Haini sina dum hena hawi. Nasa nungaitaba leibra. Angang ningay yamna tawbra. Imana angang lokthokbra. Nang puthaba phangbra. Imana seba tawbado nungaitabra. Ilawra. Isa kaisu tawdi. Isa su ningay tawdida. Imana silak thokpi. Puthabasu mayam phangi. Aigi waringayda nang jaram tharak amata khangamaroi. Aina yumda leradi namdana chaksu pizabani. Aigidi thoina warunuda. Aiki sum tawde. Chak thoga ai lake tawbani. Hojikphau chak thongdri ngaibada wari. Hayeng lao. Hayengdi yumda hankrani. Aduna ichagi manakta lakningi. Hoi lao adedi. Hore ai ngak leraga lamdai dam torke. Phone anakta thamo. Hoi thamgi. Ngaki arangarakta tawringai selna mention ba yadraba mafam sibudi hoduna lerakani haiba nongthang kaururi. Leimadi hojikso wakal taba nati. Hena du machada cheraklami. Nangi wargi watana kapibano. Nupabu karino amada kok leiraga loire. Sariba mathongi yumse kanagino. Nangini nangi. Nangbu lawgadawriba iyadugane isagagi oidoiba. Nang aigi isa yamanjade. Adu yamna pangido karigino haibani. Nongthang mamada yengtuna. Ma namochawna aibu nungsibibagum kananasu aibu nungsiba ngamoi. Puroibagi nungsimi dingse silna leiba yade haiba ai khangnodri ma. Ngaki nungaiba aki emo sana lupa. Kar phizeta kaluba ise singba iraldi mangduna lerame. Ima mapoksi magedi ai kimit ki pise kanglano aina tamlamle. Ai sing manungsiba mangkri ma. Ai hinga dabase kanagino. Kanagi maramgi hingo haibano ima. Tamo janglasu ai bu sikre haibirame. Ai ningdoise kanagi tamakno. Kanagi asadano ima. Leimasu machana kapkhalakpadudadi nungaijadri. Machagi pirang ubada mapira chilei. Hana bhadrasu macha poklubana macha Ningolgi mama oirubana machagi mitki pi arthadu mayik sengna khanglakpani. Angaubi isana du yona mabu nuksiragadi nakoini hanjananaba aina silake. Imana chatlaga haijaruge. Ima tugi matam henkre. Hoktabi aina mangonda lale karam haijagani. Ai mafamda lale isinglaga haijarasu. Maibu loksan biruroi. Mane ngoda tanja kya ma pibirambani. Adubu aina tanja du mangankre. Ai mangonda yalaroi. Adubu magidamakta ai himki ke ima. Imagi bema nangbu yana yamna nungsijabani. Soidana mambu nangbu loksangi harakani. Ahalaman singnasu hojikphau nangidamakta lepiramkhini. Ima ai ki punsige khalaga hingba pamri. Ai makhoigi mamangda saksiba utpa ngamlaroi. Ima aina tawkiba mayamduda kaigi imana ai phatte haiduna aibu waraklamdabano. Ayo imana waraklamdabana ai yamna phattabi oire ima. Imagi bema ima soikre. Icha warakludaba imana soibani. Ima su matamsigi ahenba sana lupa arangarakta tawruri. Jumme chagi punsise imana mangan boirame. Nongthang mapide tethui. Ima ai ngakta pothagi asi tumbiruro. Asi haraga phaijab jingkhatuna hipkhre. Leimasu tumin ngak leblamlaga machada ningamdana yingjai. Thokpa laibaknida ai ichagi mairabakse aina thialabako. Leimasu thokre. Nga ki atawba wakhalna pungning lepuba ngasidi amuka khangba mapoksida nungaiba saruk loiramle. Denmark ka paw phongnabasu phangde nungsiba mak su kainaki.
Angang amasu yahuba nati. Kanagi asada hinggadaba. Haujiktada taibangpal pumba khangma mamsilak inong thangdo. Tamocho, ay soikre tamocho. Ay am soikre. Ay na warakla tamocho, nangmu ningsingi. Ay idamuktadi tamocho natana kanamta lairamdri. Tamocho. Nakanamadana chenbana. Baba, koi thoi vichana sida laini haisina kari mukhalaba jano. Aini yumsida lai haibasi khanglaba jalo. Mana lakpa numitudagidi ikadana umalairugi. Singa tanarga. Hera, tamna phajana silaga lore. Adugi bukari gi lulugadagi. Nangi wahai amada adum waroba phakradaba na chalni. Ahal singdo onthokna nungaitana uhowida ngasaide. Khangdri. Aigi ijanubisina khalaklibase karino haiba. Angurasu kasu tawde mahaiba. Ibungodi matha sarabani. Amagi wa mukmen, amagi muk phanabasin. Mapuk chetpa najanupini. Mapulo bana akhangkali. Thamoi nungi wa sathaidokti. Yenglasi magi mungsi natana karidu paile. Masa wakal khan bahiraba ngaktani. Aningba khanjaba ma soidena lerangani. Jenbana aduda aina waribadi Josh kini baba. Aigi nupina aigi icha poklaklaba. Ichagi nungsibana ngaurga laiba matamsida amuk angang da somda purani mana kana ka chobuda yumda tarak mungang hangna lehogdini. Yengasi yengba haibaduni. Sida lerega khare hek themaga thadokra lore. Sida sum laijaningo oirambasu yaida matam khara. Kanade choba tumthouro. Nungdangdo achara hospital da lektre. Nurse amoina reserve warami. Nurse tusu hidak langthak amadi tamnagi masa angang phajani yengbiramlaga thoki. Tabasu pothaki batanjani. George di tamnagi roomda manakta nakna leiri. Angang apikpatuna magi mineng phamoiri. Makun amumuk sunanbiri miludana ira ahorakpa silepti. Nungsibagi nungsimanbagi ihorakpa milu irani. Mapa amana macha amabu nungsimanbagi. Khangling asidi ichagi nungsibasu. Mama oibi mahakpusu amuka hena maraka hena tana lumna nungsikre paknungda. Asuk nungsibi mama oibi amadi thawaidagi suhena pamujaba macha sana matumduga matam khra kainarani khalubada ihorakpani. Asuk wahanbagi waroge khanbani adubu ngamde yenadum nungsibana hanki. Sakam khonjal tadringai nungsi khangde thamoi kali warokrasu magi khonjel amana leiramba waroba asawa khudingmuksu mangkibani. Tamnasu ningaidana tumkhre tumliba magi nupituda amuk yengi ira thanglaba mit aniduna. Mamit aniduda makui khudombiga khubigana amuktang paisilaga thingatli. Makhol thokta hengdagidi namona chasha naktagi lapna leiradoba. Hanjin nungtigi chaisu unaba yarbaso khangde pukning inung nushiba kum phawre. Ise pangdabo hal nangka thingnarubadagi yam pangdaba. Nangna hungnakliba mayongna tawse ai kari haibano. Mangduna leiringaida angangdo kablami mama tumba kaire khanna amuk pamkhatli. Angangdo heibo heitaboi. Tabli ningai wena kaplamba angangdo papaduna pambado kaya nungai tramali. Kanna hanga haina mukapkhali. Angangi ningaida tamna sumi kapthokli. Ure mapana angang pamnibado. Dada angang horabro. Asi haidun hagoli ningthina phamlaga. Kadai ai themagi mapuklama mani. Ngasai tumkibadagi hagotribani. Haujikta hagala ini. George angangdo mamagi tampaktuda tamna pire. Tamna su angang themboina. To se mama lei. Asi haina angang mapuk pithami. Mapuk pithakbagi dadi tumina lekhre. Aidi tumtharura male. Dada tumbidribo ngasaidagi. Tumureda angang horokpaduda makeup tholakpani. Aidi ngasidi tumba yam nungai. Ngarangdi tumbaga yadi. Angangi sangom semura. Hayeng oina pithasi hojikidi yarani. Angangna mapukadum chingaga leire aduga nangna chakso manam namaga tui. Hayeng yumda leiraga adaina tawadi kamain tawdoiba. Tamnasu mapuroibana wazabaduda nungmi chani ngarang ngasigado hakchang kya nungaitaba duini. Khangdeda chakso nungmai namaga pizarsiro.
Tamnasu noglei, nogtanagasu tauri, masaksiga, inungay nungsiradana. Mabuk thanbadagidi angangdu samuktum thakre, handakti tamnana konbiduna tuminakre angangdo. Jorsu mama macha tumkhibaduda phaijabdo fazana sembiramlaga sofaromda thoklaga ngahak uiboi tumboi tawduna nongankre. Ayukni Bronson mamit phau fazana singri uiri mon mayada koima marami magi mobile do koithi thirami. Sum mabada phanglaktrabada mamitto phadekta khangpang pangthoraktuna mon gado lak tana nangthoga koithi thi. Phaijukado phadang kanthui. Makok pairaga matha sabai mongda as hingda kanan hurang krajano. Kang kada mo pakthaduni yenglubadadi lukhumda taduna leremli. Prap lamduna khullaga side ki lokto hangphamduda nami. Ngori makhai ta dangai side. Ahingori ngaktanga tumkhigi. Phaijub to muching khalaga tumkhre. Erondu chakhumgi dining table duda Ningol na lonba cha do thaktuna phami. Angang hogarkrabo. Ningol na tanbu tande hangene hangido. Pung tare ni panda nungan mana naw pase. Musi kamay ngangna doino khangdini. Ningol matang chari khana hairaklami. Aine magi kaga waisi pasengbaga haibirakanu ko. Eron cha thakpado lepaga Ningol da yamuni ngai. Ningol su magi cha mahiraga phamthari. Ngarang sine khongram maza ma selaga maya hing sangkai tumami. Angang nursery ka basingai nupi di koiramani ne. Oh mathalo shilaloi horen dei nang changurano. Musi ngang su phanan su sawrabani. Adu bu yande ne. Angang wori ngai nature do hongu yadrebse. Ado nangbu hospital da chalukidro. Dairon ngaktang usin biramo. Inamaso somda nong nini legin haidana imana ngarang hairami. Hoida sum masa sonbaduda mamagi manakta lening warumgani. Akchangna bu soladi imagi manakta hiningdabani. Hoi, adur imana marolama masudo manakta lehiningiba. Noige do moido lerduba pukchel pikman kre. Pikpanati he ahanba masunina nungsija tawrini. Hoise chak thongdokna bataro. Aisu kharangana chatke hospital dusu changamnaba. Hoi. Pung 12 chap chana hospital dagi discharge tawklami. George Achara ki soryaungna tamnabu mayum phabu thilami. Ngak cha nung thaaga harau wari watai sanaramlaga masugi manakta Achara changlami. Kisordi gari mamai leithuni haidana thokre. Achara mamogi phamung machida phamthari. Bema awara palaysu imada hairuko nungtigi phone taru kuina leibusu yaruko nuni di leiro. Hoima. Bekagi Achara na sel khar lakthoga mamauda piri. Sinane imaugi zaba yaba leino yungi baba ima daga haiganu ko awat padane akhoi dekta hairo ima su sauki ke ko hairam duna chakre mama thoki baga jor samu changi tamna su jor se yin khalakte maithong du bada ma su nungai taba phawi dada halagera halage se hairaga sel khar piri ngangi sangom leinaba Nangsu chak fazana chawko jebinaba ngangbinaba leitrena khiganu nasakana bhono ko yani seldi mana pirami se bashalone selgi sel chamanar so khenabani namduna tamnagi makutta pahila ami tamnagi nakanda tumliba angangde damngi babagi sanamatum baba chawki ke ko namalam henbida ningai kana togunu ko mama se khara pothalo asi haram laga hanna onsilamdri chatki Thangdokre khongthangdo warobagi samil khajik yauna kadudagi tamna sutumin yenghauri mapuroibana khajik warojana chakhibado thongjal kanthomdaida tamnana mapuroibada kawraklami dada jor su chablebi sida toina lakano lake hairaso aingonda hairo jor su sakom hanjali thamoi shoksali tamnagi waido waine yansilakpani khangadra natraga kaisuleita ichamchamna tamna hairakpada mahangna khanjan bagira khangba ngamjadi masaso leisile uthore lotsanba phajanba waba saknondo adu khakna ibuna nakala khaningdabra leiro phajana lawai hana sai khreina nangna yadaba pamdaba umta tawra hena sat mamai leiraga chumring thoklei waromanbagi maro khitang leina hairamba wai singdubu amuksu nungai hala maroidra haibagi matom tamu nungai jade
Isi kidorki, igyan gitar. Mana mo, kanjilam gadar bukanda. Mana jamna harpada, igi wakasine henjilubra. Dubatamna, nangna pangtoke khaliba thabak tumadi, nangna pangtok chungaida, aina pangtoke soidana. Nangi wakala leriba khuding so, ay kupna, yam kupna, khangtokna bhotnagani. Tungal da khamiba, gari da kakhalakle. Eronda mo call tawtuna gari thawhawi. Vai, kay lerge. Nuina pa ibai ro. Eronda khangni. Ibai natradi kay kaw haino. Imana banena awaba share tawge tawga ibai koksale. Bitkalo halle weba. Ko law ga dorge. Ay helum da lei nangaramge. Nong phatuksu ngaukhai se kaino ne. Nangya awaba mayamdo aingonda loi liro. Aina khoi nupi da mo tamaga khoi nupuna mo noi nupi da ngai tamjani. Moidine line samna bam thubani. Birani. Lagere. Ay sinataba nanga tanadawa warisham lay. Eron silangnari. Ay su nangondagi tamgadawa romance ki chapter khali lao ngairamage. Thiang kaniko. Thiang adi namana ba sauni. Oh, nangna nan kai moli siri tadori ne. Nangdi sakhak mon boire. Nupi loram daigi best ningol mawani haina kadar dorori ne. Oh, nangna nan kai moli siri tadori. Nangdi nasakhak mon boire. Nupi loram daigi best ningol mawani haina ba kadar dorori ne nangde. Muzikta da true color se thorapai mong ne ba. Era, imanaba mota leibagi sum haibani. Masin mamai mota ontharadi gyane sori. Saksiri